Hnub no yog vas thib 6 lub 4 hlis nawb. Peb yuav mus saib Yij Tooj Zeb nkawd hu nkawd tus me ntxhais tsiab plig nawb. Peb yuav tuaj mus saib Hlau thiab Yij Tooj Zeb nkawd nawb. Hnub no nkawd hu me nyuam tsiab plig. Nkawd tus me nyuam ntawd mas nkawd yug ntev lawm. Thaum xub ces nkawd mus ntsoog Vajtswv ces nkawd yug tau nkawd tus ntxhais ntawd ces nkawd kuj ua kev cai Vajtswv xwb, ces nkawd tsis muab hu plig peb tag kis. Tab sis mas nkawd rov qab los coj peb kev cai Hmoob ces nkawd muab nkawd tus me ntxhais hu plig na. Nkawd muab nkawd tus me ntxhais hu plig. Lub tsev no na, Hlau thiab Yij Tooj Zeb nkawd na, tsam no nkawd tsis coj kev cai Vajtswv lawm, nkawd los coj kev cai Hmoob, kev cai dab qhuas Hmoob na. Tus no na, tus hu me nyuam tshiab plig na. Ho ob tug no ces tuaj pab khi tes na. Mus peb mus saib lawv saib plig na. Hnub no me ntxhais los zov vaj zov tsev los cheb phais tsaw qab ntxuav qab yias tos. Me plig los txij los txhua los lauj, los rau hauv vaj hauv tsev lawm ntag, muaj rau koj txiv koj ho muaj li cas los koj ho. Hnub no peb hu me nyuam tshiab plig na, hnub no na. Yog tias txhob mus ntsoog Vajtswv ces yeej hu puag thaum ub lawm, tab sis mus ntsoog Vajtswv los ces rov qab los coj kev cai Hmoob ces thiaj los muab tus me nyuam ntxhais hu plig tshiab lawm. Nej muab hu lub npe cas na? Tus nyuam ntawd mas thaum xub ces tus xib fwb Vajtswv ntawd nws muab hu ua me Phuab, tab sis tsam no tus me nyuam twb txawj hais tias nws nyiam lub npe hu ua me Nag na, ces peb muab nws hu ua me Nag lawm. Lawv ntseeg kev cai Vajtswv los lawv yeej muaj ib pab neeg ntseeg Vajtswv coob npaum no thiab. Lawv ho los ntseeg kev cai dab qhuas los lawv yeej muaj ib pab neeg coob npaum no thiab, lawv mas yeej yog ib tug neeg. Muaj kwv muaj tij lawm, yim no na, yim no yog ib tug neeg siab loj siab dav. Ob niam txiv no yog ob tug niam txiv uas siab loj tshaj plaws nyob rau lub zos no na. Tam sim no ces los ntseeg kev cai Hmoob lawm ces kuj txawj neeb tib si lawm. Ua neeb los kuj ua leej tas zog, saib kwv tij neej tsa sawv daws los saib leej tas zog lawm tus txiv na. Tam sim no ntshai kab mob lawm, ntshai kab mob tab sis mas yus kwv yus tij yus ib txwm nyob ua ke noj ua ke lawm ces yus tsis ntshai lawm. Tus tswv tsev yog tus sawv tsees no na, tus tswv tsev yog tus no na. Tus me no na, nws twb loj loj li no na, tab sis peb tseem hu plig peb tag kis rau nws na. Tus me ntxhais ntxim hlub kawg na, Yij Tooj Zeb nkawd tus ntxhais na. Nws muaj tsawg xyoo ne? Nws twb muaj 5 xyoos lawm tab sis peb tseem hu plig peb tag kis rau nws. Cov coj kev cai Vajtswv los yeej los ua txhij ua txhua rau tab sis tam no nkawd tsis ntseeg lawm ces nkawd los ntseeg kev cai Hmoob ces ho ua kev cai Hmoob thiab no na. Zoo tav pis tsiaj pis txhu, tav ncej dej tav ncej zog, Lawv cheb plig na, lawv cheb plig na. Kuv cheb no, kuv cheb niam li, kuv cheb niam li, kuv cheb niam li no. Cheb tus hnub nyoog koj niag kawg kom ntsej tsis hnub no tsis pom kuv cov me nyuam mas kom nyab xeeb, cov niam kom noj qab nyob zoo noj qab. Lawv yaim hlua rau sawv daws na, lawv yaim hlua rau sawv daws. Yeej cas nyob li koj hais ces tseg los rau Vam Lis. Npawg Tsib los tsawg ne. Neb pov tim dab txawj zoo, lawv ua plig tim tid coj lawm. Lawv muab nqe rau nej lawm, muab nqe muab mov lawm. Txhob rawm noj lawm, coj pub noj lawm. Ua plig ntag lawm no na. Hnub no zoo hnub os, hmo no zoo nyoog. Kuv yog qhov mas tau tim li os. Thaij kiag ntawm lawv cov nyiaj na. Kuv nqa tuaj txog chaw nyob yim txoj xev kub, tuaj txog xev toob yim txoj xev hlau, kuv tuaj pov tuaj rau os. Kuv cov me nyuam no mus laj fab kom mus kaj, thawb fab kom mus huv, mus laj fab kom tsis ntsib mob, thawb fab kom tsis ntsib nkeeg. Ua kom los nyob ua tus twg los kom thaj neeb tsis tau ua pob tsuas tsis tau nrhiav. Nrhiav lub me npe tshiab rau los mas kom. Tus me ntxhais tshiab los hu plig peb tag kis. Cov me nyuam mus laj fab kom mus kaj, mus thawb fab mus, nyob zoo mus laj fab sib tua npab, mus thawb fab sib tua tes, kom siav ntev zog kom tes txhua ntag lauj. Hnub no kuv nqa pov tooj pov laug tuaj pov kuv tus me ntxhais no, mas mus laj fab kom mus kaj, thawb fab kom mus huv, kom tsis tuaj tsis niam tus tsis tus npau, kom loj kom siab li dab laug, kom noj qab nyob zoo, kom nyob teb tsis txhua lub, kom loj kom siab, kawm ntaub kawm ntawv kom txawj, mus laj ua pam lawm. Kuv yuav tus txiv neej los kuv ces nqa cuaj lub pov tooj yim lub pov laug tuaj txog yim txog tuaj pw, kuv tham no ces los hais yau zog ne, tus aib txos no na. Kuv yog, kuv yog yawg tam sim, yog kuv nyob ua txuj zaum los nyob tuaj deb li peb tuaj no tam sim. Kwv tij neej tsa sawv daws tuaj, yam luag tej hais nqa txog xov paj tuaj khi tus niam tshiab no tes na. Cov me nyuam muaj no, tus muaj ib tug, tus koj ib tug, npua coj los nqe, qaib coj los nqe. Ntxhais tshiab yog tus no lawm. Ob tug me nus yog ob tug no na. Tus no yog nws txiv na, tus no yog tus me ntxhais ntawd leej txiv na. Tus no na. Lawv peb me nus muag na, hnub no los coj kev cai Hmoob lawm mas ua kev cai loj loj li no na. Yog ntsoog Vajtswv ces twb tsis tau kev cai loj li no na. Me ntxhais nag. Puas yog nag na? Laus, me ntxhais nag yom? Txij hnub no lawm tod kom thaj neeb tsis tau ua tug tsawv kom tsis tau faib, kom loj kom tshiab, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg ntag nawb. Ob tug Hnub no los hlob noj txoj noj ntsev hais lus khev os. Hnub no zoo hnub mas no, qhov uas Tsab Xeem Lis, hnub no dab laug tuaj txiav li tub tuaj txiav li sw, txiav li dab txiav li pog, txiav neeg kev txiav tsis tuaj hnub, txiav neeg kev txiav tsis tuaj nruab hmo, dab laug txiav tuaj txiav li qhawv txiav hlau txiav li qo. Kom kuv tus me ntxhais no kom loj kom siab li dab laug, kom noj qab nyob zoo li dab laug ntag lauj. Yog qhov Vaj Tsab Xeem Lis, Vaj Cuaj txoj noj yim txoj siav kub koj pov rau, Yij Tooj lawv ib tse niam ntxawm leej neeg kom nyob ntsib li tej nyob nrob li zoov, thaj neeb kom tsis tau ua tug tsawv kom tsis tau saib. Hnub no mus kom ntiaj toj kom loj nqis hav kom zoo. Txiav khawv yaj txiav khawv ywg txiav khawv txiv txiav khawv kum, txiav rau hnub coog coj li kaw kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Nrog lub, nrog lub tshoo tsheb kom kuv cov me tub me nyuam mas kom noj qab pw sov noj qab nyob zoo ntag nawb. Yog hnub no dab laug yog kev txwj laus neeg, dab laug loj dab laug noj ntsev noj roj, dab laug noj qab nyob zoo. Hnub no dab laug tuaj txiav, txiav vij sub txiav vij sw txiav vij dab txiav vij npog, txiav khawv txiv txiav khawv kum, txiav ntxub npuam tais nag nyag, txiav rau hnub coog coj li kawg, txiav rau hauv tawm kub mus rau zaj qhov ntsej tsis hnov muag tsis pom ntag lauj. Yog hnub no dab laug yog kev txwj laus neeg, dab laug tuaj txiav vij sub txiav niag vij sw txiav niag vij dab txiav niag vij npog, txiav khawv txiv txiav khawv kum, txiav niag rau hluav taws kub rau dej tshoob lawm ntag qhov kom ntsej tsis hnov muag tsis pom kuv cov me tub me nyuam kom noj qab nyob zoo noj qab haus huv, mus kawm ntaub kom tau ntaub, kawm ntawv kom tau ntawv. Mus laj fab kom mus kaj theeb fab mas kom mus huv mus qa tshiab tsis muaj mob qa txhis kom tsis muaj nkeeg ntag. Hais lus mas. Kom noj qab nyob zoo noj qab. Hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog. Kuv yog qhua Vaj Tsab Xeem Yaj os no Vaj. Hnub no kuv yog tuaj tus txwj kaum tug los kuv yog qhua Vaj Tsab Xeem Lis. Kuv yog nqa cuaj lub pov tooj yim lub pov hlau tuaj pov kuv tus me ntxhais dej nag no. Txij hnub no mus nws niam nws txiv nrhiav tau lub npe tshiab rau nws lawm. Nws yog ib tug me ntxhais tshiab. Txij hnub no mas kom nws tsis txhob tshem niam tshem txiv, tsis txhob chob luag txaj chob luag ncoo, tsis txhob quav lav quav vig na. Tus no yog tus Peb cov poj niam tuaj noj mov hauv ib tooj zeb nkawd tsev na. Hnub no nkawd hu me nyuam tshiab plig. Peb ntshai kab mob ces peb yuav peb ob peb tug kwv tij xwb os. No yog peb tus nyab na, tus no, ho tus pem no los yog nyab thiab na. Nyab nyuj ntsia mas.